Хәерле сәгатьтә Сәләм каналында Ишембай яңалыктары, студияла Алина Садридинова. Бүгенге сыгарылыш турында кыскаса. Инсульт аяуһыҙ дошман. Вакцина эшләтеү өсөн өстәмә мобиль пункттары асыла. Ел һайын 10 ноябрьдә Рәсәйдә эске эштәр органдары хеҙмәткәрҙәре үҙҙәренең һөнәри байрамын билдәләй. Инсульт ҡурҡыныс күренеш. Ул донъяла кешеләрҙең үлем сәбәптәре исемлегендә икенсе урында тора. Рәсәйҙә лә үлемесле осраҡтар буйынса миокард инфарктынан һуң инсульт икенсе урында. Йыл һайын уртаса 450 мең кеше инсульт кисерә. Уйлап ҡараһаң, был ҙур ғына ҡаланың халҡына тең. Ишембай үҙәк дауаханаһының табип-неврологтары ла был ҡурҡыныс ауырыу менән көнө-төнө көрәшә. Ишембай үҙәк дауаханаһының неврология бүлегендә яңы ғына табип-невролог булып эшләй башлаған Илдар Хужиндың эш көнө ауырыуҙарҙың хәлен һорашыу, тикшереүҙән башлана. Ул һәр пациентҡа кәрәкле һүҙҙәр таба белә, файҙалы кәңәштәрен бирә. Егәрле, үҙ эшен һәйбәт белгән табип ауырыуҙарҙы ентекләп ҡарап, кәрәкле укол дарыуҙарын тәғәйенләй. Дауаханаға килеп эләккән һәр кем уға тәрән рәхмәтле. 6 йыл элек микроинсульт белән сирләдем. Мында больницка эләккәч, мине аяҡҡа баҫтырҙылар. Инсультҡа ҡаршы нитмәгеҙ, бирешмәгеҙ. Барыбер лечиться итеп йөрөгөҙ. Больницка килегеҙ обязательно. Мына мин больницка икешәр мәртәбә йылына ятам. Илдар Урал улы әйтеүенсә, 2020 йылда Ишембай районында инсульт менән 236 кеше ауырыған. Пандемияға бәйле был күрһәткес үткән йылдағыларға ҡарағанда артҡан. Табиптар инсульттың бер нисә төрөн билдәләй. Улар организмдың киҫкен үҙгәрештәренә, артабан тормош сифатын түбәнәйтүгә генә түгел, үлемгә лә килтереүе ихтимал. Инсульт билдәләре һиҙелгән осраҡта үҙаллы эш итә белеү кәрәклеге лә мөһим, тип халыҡты иҫкәртә табиптар. Если симптомы незначительны, пострадавший остается в сознании, то он способен сам себе оказать первую помощь. Это первое, это сообщить кому-то, либо помимо врачей, соседям, родственникам, которые рядом, принять горизонтальное положение, освободить шею, грудную клетку от украшений, от галстука, от шарфа и не вставать до приезда скорой медицинской помощи. Инсультты иҫкәртеү ғөмүмән тәүге урынға ҡуйылырға тейеш, сөнки уның эҙемтәләрен дауалау күпкә ҡатмарлы, ә ҡайһы саҡта бөтөнләй мөмкин түгел. Һәр кем үҙ һаулығын алдан хәстәрләргә тейеш, ә инде инсультҡа юл ҡуймау өсөн иң тәү сиратта сәләмәт йәшәү рәүешен алып барырға кәрәк. Шулай уҡ холестерин миҡдарын, иң мөһиме, ҡан баҫымын контролдә тотоу һәм уны белеү мөһим. Алина Садридинова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре. Халыҡтың сәләмәтлеген ҡайғыртып, уларҙа коронавирус инфекцияһына ҡаршы иммунитет булдырыу маҡсатында Ишембай районы халҡына вакцина яһау дауам итә. Ошо маҡсаттан сығып, Ишембайҙа 25 октябрҙән Лето сауҙа ите үҙәгендә прививка эшләтеү өсөн өҫтәмә мобиль пункты асылды. Ул көн һайын иртәнге сәғәт 11-дән 14 сәғәткә тиклем эшләй. Прививка яһатырға теләгәндәргә бар шарттар булдырылған. Уларға Гамковид-Вак, Спутник-Ви вакцинаһы һәм грипптан Гриппол вакцинаһы һалына. Мобиль пункт тейешле туңдырыу ҡоролмалары менән яһазландырылған. Вакциналар махсус медицина инструкцияһына ярашлы һаҡлана. Әлеге ваҡытта пункт вакцинацияла вакцинаға килгән кешеләрҙең һаулығын тикшерәм. Көнөнә 30-50 кеше үтә. Әлеге ваҡыт Спутник-Ви һәм гриппка ҡаршы вакциналарҙы эшләйбеҙ. Прививка яһатырға теләгәндәргә алдан яҙылыу талап ителмәй. Уларҙы тере сират буйынса ҡабул итеү ойошторола. Үҙең менән паспортыңды алырға, шулай уҡ мотлаҡ медицина страховкалау полисын һәм СНИЛСты күрһәтергә кәрәк. Вакцина эшләткән кеше артабан 30 минут арауығында күҙәтеү аҫтында була. Аҙаҡ уның хаҡында бөтә белешмәләр вакцина алғандарҙың федераль регистрына индерелә. Ҡалала 2 медицина пункты эшләп килә. Саханов урамындағы 92-нсе йортта. Шулай уҡ Пролетар урамы 28 адресы буйынса вакцина эшләтергә мөмкин. Вакцина яһатыу ирекле, препараттар етерлек, өҫтәмә прививка пункттары асылып тора.
Үҙеге тураһында гына түгел, ата-әсәләрегеҙҙең, туғандарығыҙҙың, яҡындарығыҙҙың һаулығы тураһында борсолһағыҙ, мотлаҡ прививка яһатырға яҙылығыҙ, тип халыҡты иҫкәртә Ишембай үҙәк дауаханаһы медицина хеҙмәткәрҙәре. Хәнә Маҡсутова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Йыл һайын 10 ноябрҙә Рәсәйҙә эске эштәр органдары хеҙмәткәрҙәре үҙҙәренең һөнәри байрамын билдәләй. 1715 йылда Петр I Рәсәйҙә йәмәғәт тәртибе һағы хеҙмәтен булдыра һәм уны полиция тип атай. Ул грек теленән тәржемә иткәндә дәүләт менән идара итеүҙе аңлата. Ишембай эске эштәр министрлығының шәхси составы үҙенең һөнәри байрамын граждандарҙың тыныс тормошон һәм ижади хеҙмәтен ышаныслы һаҡлап эш урындарында ҡаршы ала. Эске эштәр органдары хеҙмәткәрҙәре дәүләтте һәм йәмғиәтте енәйәти ҡул һуҙыуҙарҙан яҡлау буйынса көндәлек бурыстарҙы уңышлы хәл итә. Теманы Хәнә Мәҡсүтова дауам итә. Начальник штаба Багаудинов, слушаю. Да? Хорошо. Руслан Баһаутдинов Стәрлебаш районының Ибрақай ауылында тыуып үҫкән. 11 класты тамамлағас Стәрлетамаҡ педагогия институтына уҡырға инә. Стәрлебаш районының эске эштәр бүлегендә 16 йыл хеҙмәт итә. 2018 йылдан Рәсәй эске эштәр министрлығының Ишембай районы буйынса бүлегендә штаб начальнигы вазифаһын башҡара. Беҙҙең отделда 200-дән артыҡ кеше эшләй, сотрудниклар. Уларҙың араһында 40-тан артыҡ сотрудник Северо-Кавказский регионда службала булды. Әлеге моментта 2 кеше Урус-Мартановский районда хеҙмәт итәләр. Улар тураһында килән матур гына хәбәрләр ишетеп торабыҙ, әйбәт служит итәләр. Иртәнге оперативка, эште планлаштырыу, бүлек эштәре менән идара итеү, күпме йоҡоһоҙ һәм тынғыһыҙ төндәр, төрлө ҡатлам кешеләренән мөрәжәғәттәр ҡабул итеү, аралашыу, итәкселегеңә отчет биреү, етди һөйләшеүҙәр. Тик армия сафында ауырлыҡтарға өйрәнгән, киң күңелле, тормошҡа һәм тирә-яҡҡа яҡты ҡарашлы, коллегаларын һәм етәкселәрен ысынлап хөрмәт иткән Руслан Нурислам улы эшенең ҡыйынлығына һис зарланмай. Киреһенсә, эшем оҡшай, полиция хеҙмәте абруйлы, яуаплы, тынғыһыҙ, әммә мауыҡтырғыс ти. Эштән ҡайтыуға мине 2 малайым, хатыным көтөп торалар, ҡосаҡлап алалар. Шуңа күрә эштә еңелерәк үтәлер дип уйлайым. Полиция хеҙмәткәрҙәренә халыҡ ғүмерен һәм именлеген һаҡлау, енәйәт һәм урлык, көсләү кеүек хоҡуҡ боҙоуҙарҙы булдырмау, профилактик саралар алып барыу кеүек бурыстар һалынған. 2021 йылда Ишембай районда 872 енәйәт эше теркәлгән. Ауыр енәйәт ҡылыу һаны 274-кә еткән. Ҡайһы бер йүнәлештәр буйынса күрһәткестәр яҡшыртыуға өлгәшелгән. Бүлек хеҙмәткәрҙәре тарафынан 414 енәйәт эше асылған. Урлашыу осраҡтары 13%-ҡа. Шулай уҡ эскән килеш ҡылған енәйәт эше 11%-ҡа кәмегән. Улар артында әлбиттә полиция хеҙмәткәрҙәренең генә түгел, бөтә хоҡуҡ һаҡлау органдары менән берлектә тәүлек әйләнәһенә алып барылған тынғыһыҙ хеҙмәт ята. Һуңғы йылда йәштәрҙең дә тап ошондай ауыр, яуаплы һөнәр һайлауҙары маҡтауға лайыҡ. Мин Башҡорт дәүләт университетының юридик факультетын тамамланым. Полицияла эшләү минең күптәнге хыялым. Шуға күрә мин бында 4 ай өйрәнсек булып эшләйем. Артабанғы тормошомды полиция эше менән бәйләргә уйлайым. Элек-электән эске эштәр органдары хеҙмәткәрҙәре үҙҙәренең батырлығы һәм ҡыйыулығы менән билдәле. Уларҙың һөнәри оҫталығы арҡаһында һәр ерҙә тәртип булдырыла. Граждандарҙың тыныслығы һәм именлеге тәьмин ителә. Хоҡуҡ һағында тороусылар артабанда йәмғиәт һәм халыҡ алдындағы бурыстарын намыҫлы атҡарып эштәрендә тағы ла яҡшы күрһәткестәргә ирешә. Үҙҙәренең ғүмерҙәрен аямай. Районыбыҙҙа тыныслыҡ һәм тәртип һағында тора. Тап шундай кешеләр хаҡында һөйләй Ишембай эске эштәр бүлегендә булдырылған музей. Уны күп йылдар инде Рәйсә Моҡар ҡыҙы етәкләй. Рәйсә Вафина 45 йыл ғүмерен яратҡан эшенә арнай. 27 йыл эске эштәр бүлегендә хеҙмәт итә. 18 йыл инде
Ветерандар советы рәисе вазифаһын башкара. Унан тыш ямәгать эшләрен дә алып бара. Отставкалағы майор. Бәлиғ булмагандар эшләре буенча инспектор булып башлай ул хезмәт юлын. Хаклы ялга административ, кануният өлкән инспекторы вазифаһында сыга. Иң мөһиме, гомерем буе тәҗрибәле коллегалары менән эшләү бәхете тиде. Без бит гомер буена өйрәнәбез, бер-беребезгә ярдәм итәбез. Бөтәбез дә бар эште оешканлык менән башкара инек, чөнки бында тик үз эшен яраткандар гына килә. Уважаемые сотрудники и ветераны органов внутренних дел, от всей души поздравляю с профессиональным праздником День сотрудника органов внутренних дел. В этот день хочется сказать слова особой благодарности ветеранам, которые отдали свои года в службе органов внутренних дел и, значит, по сей день вносят свой вклад в воспитание молодого личного состава. Также хочется сказать особые слова благодарности нашим женам, матерям и детям, которые всегда и каждый день встречают нас добротой и любовью. И невзирая на все невзгоды, мы продолжаем работать и нести службу. Полиция подполковника Ильяс Рахматуллин 2021 елдың февраль айынан Рәсәй Иске эшләр министрлыгының Ишембай районы буенча бүлеген җитәкләй. Хукук хакында торышларның артабында ямгыять һәм халык алдындагы бурычларын намуслы аткарып, эшләрендә тагыла яхшы күрсәткечләргә ирешерләренә ышана. Хәнә Максутова, Илназбек Кужин, Ишембай хәбәрдәре. Бөтә Рәсәй халык исәбен алу дәвам итә. 10 елга бер үткәрелә торган тарихи сара быел тәүге тапкыр ханлы форматта үтә. Республикала был мөһим кампанияга 7000дән ашыу исәп алусы ялеп ителгән. Быел шулай ук теләгән һәркем интернет ашала халык исәбендә катнаша ала. Буның өчен дәүләт хезмәте кушымтаһына инеп, халык исәбен алуды узырга тигән бүлекте хайлап, һорауларга җавап бирергә кирәк. Пандемияга бәйле халык исәбен алу берничә тапкырга күсерелә килгәйне. Әмма мөһим сарала катнашау һәммә безнең гражданлык бурысы. Бөтә Рәсәй халык исәбен алу кампанияһы 14 ноябрьдә тамамланасак. Махсус өс киеме, сумка, мотлак танытма һәм битлек Гөлнәр Фәхретдиновага исәп алусы эше яхшы таныш. Чөнки был мөһим сарала ул икенче тапкыр катнаша. Һава торышының ниндәй генә булуына карамастан, үз бурысына бик җитди карай. Исәп алусыга 2 авыл беркетелгән. Көненә 10-12 йортка инеп, кешене теркәй, якын арала үзенә тәгаенләнгән йорттарны тулыһынча урап сыгуына исәп тота ул. Мин Ишембай районының 4-нче переписный участогында эшләйем. Бұл перепистә без 6 кеше катнашабыз. 5 кеше йөрибез өй буйлап, 6 бере утыра стационарда участокта. Минем карамагымда 2 авыл, Урман Бишкабак һәм Яр Бишкабак. Авыл халкы әүдәм катнаша. Өйдә булмаган осракта алар стационарга киләләр, я булмаһа без телефон номерларын калдырабыз, шундан шылтыраталар, үзләренең касан өйдә булуларын, вакытларын әйтәләр, без шул вакытта аларга киләбез инде. Гөлнәр Сәях кызы әйтүенчә, бында юмарт, намыслы һәм яваплы халык яшәй. Әлегә сарала катнашудан баш тарткан кешеләр юк ди ул. Дөйем алганда исәп алуда халык зур ризалык менән катнаша. Урман Бишкабак авылында яшәйм. 2 елдан бері, хәзер 40 елдан аша булды инде. 3 бала үстердек. Переписи кирәк дип уйлайм. Мына безнең күпме авылыбызда, Башкортстанда төрле милләтләр, күпме халык яшәгәнен белер өчен бөтәһеләр ошо переписта катнашсыннар дип уйлайм. Ул безнең өчен бик нык кирәк дип үземчә уйлайм инде. Һәм бөтәһендә актив катнашырга сакырам. Халык исәбен алу тамамлану өстендә. Мөһим сарала катнашу һәммәбезнең гражданлык бурысы. Алина Садреддинова, Захир Хәсәнов, Ишембай хәбәрдәре. Ошының менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашкандарга тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.